Продолжаем выпуск. Финансовые услуги отныне станут доступнее жителям деревень. В Хакасии впервые стартовал проект Сбербанка, который позволит жителям сёл получать ряд банковских сервисов вне офиса. Его функцию будет выполнять обычный магазин, оборудованный специальным терминалом. Новшества, которые сегодня успешно внедряются в европейских странах, одними из первых оценили жители села Усть-Бюрь Усть-Абаканского района. Подробнее в следующем материале. Ирина Шпагина с банковской картой на «ты» уже многие годы, однако сегодня открывает для себя новые возможности её использования. Отныне в местном магазине по карте можно будет не только совершить покупку, но и обналичить свои сбережения. У нас почти полдеревни сейчас живёт на карточке на эти, получает зарплаты. Поэтому нам удобно чем? Нам не надо ни в город никуда ехать, что можно будет прийти и снять деньги, потому что есть магазины, которые только отпускают именно за наличный расчёт, не по карточке. Так что это очень даже необходимо. Именно выдача наличных до 5000 рублей в сутки стала первой услугой, которую Сбербанк в рамках нового проекта внедряет в сёлах, где нет банковских офисов. Осуществляться сервис будет только в определённом магазине, который выступает в роли платёжного агента. Здесь установлен специальный терминал, похожий на тот, что используется на кассах в городских супермаркетах, только сельский аппарат более функциональный. Планируется расширение перечня операций, которые можно будет проводить в данных точках. Это и пополнение вкладов, проведение различных платежей, в том числе коммунальных. Мы со Сбербанком работаем давно уже достаточно. С ним удобно, легко работать, постоянно нас поддерживает, помогает. Поэтому я думаю, что здесь, в этой ситуации, нас тоже не оставят, будут консультировать, всё мы сделаем. Сегодня сеть платёжных агентов охватила уже семь сёл Хакасии. До конца года новые банковские сервисы зайдут ещё в 23 деревни, которые обеспечены стабильной интернет-связью. Это одно из главных условий реализации проекта, который действует в рамках соглашения между правительством Хакасии и Сбербанком.